Hello, maupay nga oras sa iyo nga tanan. Dak magluluto ako him pasta. Ang pagluto him pasta diri ini giniling ak ginamit him pagsakot. Akla ini hiya ginchap nga baboy kay waray kuman giniling. Ini hiya waray ako hinigamit hin spaghetti sauce, tomato sauce langan hin, guti ay nga tomato paste. Tiya na akon itiya ginggisa ay nagtunaw ako hin stick butter, tapos gisahon ko naman hin sibuyas ngan hin bawang. Asya ini nga akong gin inukay-ukay. Ngan ako naman liwat ini, gigisahon na ini nga akon gin chop nga baboy. Akla ini agin yuntik good nga pag teros-teros makotigad. Kay an amon anak giniling naubos na. Kasiring ko nga nakada pain salin. Waray na ngayan, takay nakakapaglapwa na akuhan pasta. Asyat nga nagteros-teros naman gudla ako. Nagchap na laki ni nga baboy, total diri man la ini damo. Susundan ko naman ini hiya hadi nga tomato paste. Duha na la ini ka kutsara. Guti ay la ini hiya nga kuan ak ginihimo. Sangliti tak igimbubuta nga tomato paste duha la liwat ka kutsara. Kay an akon baboy nga ginchap mga siguro 1/4 la, tapos an akon man liwat pasta 1/4 man la liwat. Saylit waray ko damo kay bubutangan ko pa man ini hin tomato sauce. Aklat ini ak tomato sauce hanak tomato paste, akla ini hiya ginbalhin ngan hihini nga container. Kayan akon ini salin ka sangkulop hanak pagluto. Laniya gimbalhin gin kadto ko la ha freezer para diri hiya magraot. Pwede pa magamit. Siya na ini nga akig bubutangan ko liwat ini hin heavy cream nga para lumapot-lapot. Magin creamy hin guti ay. Waray ko damo an akong pagbutanghan heavy cream. Ngan ak inliwat hiya bubutangan hin seasoning para naman la rumasarasa. May gihap niya guti ay nga rasangan hin asin-asinan ko ini. Itakla ni gimbuta nga seasoning it nga oregano, Italian seasoning ngan hin ground black pepper, tapos ngan hin bubutangan ko hin asin guti ay. Igoon ko la. Ak na inaanay pag sasarala mo gayon. Tapos bubutang ko na ini nga pasta man. Guti ay la ini nga akon pasta.
kay tutuluman la kami hininga mga ngaon takay hiak diri ko manggod ini kanon mayda ko man la bugas bagatak hini pag tadi manggudla itak asawa ngan itak ugangan ira na ini pinaka kanon. Bubutang ko liwat inihin cheese pero guti ay la grated cheese anak nini igin butanga baga magin cheesy gihapon hin guti ay madagmit gadla ipag luto ngan diri manggod damo liwat nga ginluto guti ay manla kay kanan tulo manggod la liwat ka tawo. Hiya luto na ini kay luto naman adto nga pasta pag party ko nala pag pahubas-hubasan hingguti ay kay may tubig-tubig maan asya na ini hiya luto na ade pwede na hiya magamit akmen hiya gin hukad ganan panghaon na asya na ini hiya salamat han iyo pag